cohete me lo ha prestado el gordo Sarapura, me lo ha prestado este. ¿Y vos sabes tocar? Pues claro que sé tocar, pero ya sabes. ¿Has visto? Bueno, ¿eh? Electrónico este. Gordo Sarapura incluso me ha prestado las instrucciones que están por aquí, espera. Puta, que los paridos se han lavado. Esto me mierda. No importa, algo vamos a encontrar aquí, ¿eh? Rojo, Poverone. Poverone. El rojo. Acá hay un rojo. ¿Ves? ¡Qué lindo! ¿Vamos a bailar, chica? ¿Ha practicado el espejo como le he enseñado? No. Ah, no, yo no lo voy a enseñar otra vez. Ustedes síganme, hagan lo que puedan. ¡Vamos, chatito! Espera, que estoy arreglando la partitura. ¡Todo, chat! ¡Dale, chat! Está todo mojado, espera. Mío, ¿te pensás que no me ha dado
cuenta desde que empecé a laburar acá, que parecía una víbora enroscada esperando para picarme. ¡Ah! Oh, ¿pero quién se ha creído esta? Por favor, mira, para que te lo sepas, yo ni me enteré cuando llegaste acá. Ah, sí, cómo no. Si se te caía la baba mirándome los zapatos rojos. ¿Qué zapato? Que haga la idiota. Los zapatos rojos con hebilla dorada. Ahora, sí, vamos. Ay, papito, qué cargoso. ¿Tenés otra cosa mejor que hacer? Eso, chato, no tenés otra cosa mejor que hacer. Chato, ¿no tenés otra cosa mejor que hacer? Chato, si no tenés otra cosa mejor que hacer. Nada de comer un pollo, ¡Ven como son! ¡Ven como son! Las dos están cortadas por la misma tijera, ¿sabe qué? Me llevo la ganita. No, chatito, ¿con qué vamos a bailar? Con la radio baile, qué mierda. ¿Qué piensa? ¿Que estoy acá solamente porque ustedes están para usarse? Y claro, sí. Y sí, y si no. Yo estoy por los sentimientos. Sí, ahora chato. Graciela, te dije, ¿eh? Así que vos. Que nada, ahora yo sin música no bailo nada. Ya le había recogido toda la lentejuela a la ropa. Pero vieja, ¿qué haces? ¿Me querés prender fuego, vieja mierda? Salía acá, llegó, ¿eh? Salía acá. La bonita era vos. No me voy a poder rajar nunca, nunca, caché. Si por lo menos tuviera don ya como... Don Giacomo me decía: Clavelina, la voglio portare a Venezia. Tutto il mondo è bello, tutto. Però questa è una città più bella. È una città fatta sull'acqua. Quanto sull'acqua? Marina, realmente non entiendo una mierda lo che stai dicendo. Che è una ciudecha sobre l'acqua. Che cosa? Venezia, che stiamo parlando? Ah? Don Giacomo decía: che ahí la gente non andava in automobile, no. Andaba en un bote. No, no, en góndola. ¡Chica, yo la hago para los perros! ¡Sí, sí, está al lado yo! ¡Vamos! Mientras los enamorados se miraban a los ojos. Después el Tano ponía música. Bailábamos. Y después no me acuerdo, che. Pero él me ha perdonado, ¿eh? Sí que me lo perdonó. Dice, acá en la sua carta. Yo la perdono, la amo y la aspetto a Venezia. Estoy ya. ¿Y usted qué le ha hecho? Yo le he hecho toda perrada. Pero él me perdonó. Sí que me perdonó. ¿Eh? ¿No? No, es muy alto. No, no. ¿Chinita? ¿Vos me ayudarías a ir a Venecia? Ay, no, gringa, qué Venecia, hay que laburar. Ah, laburar, laburar, laburar. ¿Y el amor? ¡Amor! Sabemos del amor. ¿Qué te pintaste? Sí, chatito, ¿no te había ido? Ven cómo son, ¿eh? Ven cómo... De hielo tiene el corazón, pues. Martín, andá a dar un cabo que se lleva el organito. Dígame, gringa, ¿cómo es eso del Tano Giacomo? Ah, bueno, ¿sabés qué? Yo hace muchos años viajé a Buenos Aires. Sí, ahí lo conocí al Tano. Ay, buen mozo, alto, canoso. Yo en esa época bailaba como bailarina de bailes españoles. Me decían la clavelita. Ah, ay, la clavelita, gringa, ¿qué nombre se fue a buscar? ¿Usted bailaba? Ay, muy bien bailaba yo, muy bien bailaba. Trabajaba en el Teatro Politeama, muy bien. Bailaba con un vestido rojo, chino lunar y ancho. Hasta repertorio propio tenía yo. Ay, pero era artista de Buenos Aires la gringa. ¿Qué va a ser artista de Buenos Aires la gringa? ¡Cállate vos, chinita mierda! ¿Qué sabés? ¿Eh? Contando. Don Giacomo, cuando yo lo conocí ahí,
llevaba siempre, me agarraba de la cintura, me llevaba al balcón, me cantaba canciones de amor. Qué profunda emoción recordar el ayer, cuando todo en Venecia me hablaba de ti. Y después me hablaba de Venecia y de un cofre. ¿Cómo de un cofre? Sí, un cofre. Un cofre, una caja grande, llena de monedas. Tenía alhajas y broches de corbata. ¡Ay! Tenía de todo ahí. ¿Y alhajas? Sí, y monedas de oro. Mucho oro había ahí. Sí. Entonces no solo era amore con ese Jaco. ¿Qué decís vos, sí? ¿Qué decís? Sí que había amor. Yo estaba enamorada de ese hombre. ¿Y el oro? Se lo choré. Pobre Tano. Un día fui a la pizza y choré todo. Pobrecito, lo dejé en pelota. Y le dejé la caja. Lleno de bombachas y media escalada. Lindo clavelito le resultó al pobre. Ajá. ¿Y con qué te crees que hice todo esto, ah? ¿Con qué te crees que arreglé la casa, arreglé el gallinero y las piecitas donde ustedes trabajan, eh? ¿Con qué te crees? Mira, chinita, yo soy una puta vieja. Pero yo voy a ir a Venecia. Sí que voy a ir. Porque ese hombre ha sido muy bueno conmigo. Y él me perdonó. Él me decía... Clavelito, este es el dinero ganado con el laburo de tutta la vida mía. E per noi. Voglio che lo tenga lei. Ay, qué hombre tan confiado y tan bueno. Yo me porté tan mal con el chorito y te recibe todo. Pero él me perdonó. Y él me perdonó. ¿Y yo sabes qué? Yo voy a ir a Venecia antes de morirme. Bueno, Brinda. Si usted quiere ir a Venecia, va a ir. ¿En serio? Claro. ¿En serio, chinita, que me van a llevar a Venecia? No, tranquila, Brinda, no se ponga así. Oh. Vamos, entonces. Tenemos que ir. Vamos a buscar el barco. Vamos. Porque Don Chapo decía que a Venecia se va el Julio César. Pero, Brinda, ¿cómo va a ir con barco? Si estamos atreviendo los cerros. No, ahora se usa el avión, ¿no es cierto, Rita? Claro, bien. El avión. Vamos al avión. Yo no soy pretenciosa, vamos al avión. Venga, Rita. Acordate, vos me tenés que llevar. Sí, Marta, lleva la habitación y prende la radio. ¿La manija? Vos me lo prometiste. Sí, venga. Priscila, ¿qué le decís vos a la gringa? ¿No ves que está media ahí a la cabeza? ¿Qué le decís que la vamos a llevar a Venecia? ¿Y qué hacemos? ¿Cómo que hacemos? Que la gringa quiere a Venecia. ¿Y? ¿Y la llevemos? ¿Pero qué está loquita? ¿No sabés que la gringa está mal de la cabeza? ¿Cómo la vamos a llevar a Venecia? ¿Pero por qué acaso queda muy lejos eso? No sé. Y bueno, averigüemos. Charita, ¿vos sabés dónde queda esa Venecia? No, ni idea. La gringa dice que ahí las calles son de agua. De agua. Y que la gente anda en bote. ¿Qué van a escuchar cuando habla la gringa? ¿No es cierto, Marta? Ay, pero mamita, la gringa está mal de la cabeza. No podíamos andar escuchando toda esa macana que ella dice. La que estamos mal de la cabeza somos nosotras. ¿Cómo la vamos a llevar a la gringa a Venecia? ¡Hay que laburar! ¡Laburá, Graciela! Sí, laburá. ¡Claro! La gringa dice que ahí Venecia es la ciudad del amor. ¡Ja! ¡Del amor! ¿Y le has creído? ¿Qué? ¿No creen en el amor? Pero ja, joder, Graciela, ¿qué tiene que ver con la gringa con toda esa cosa del amor y qué sé yo? Bueno, para un cachito ahorita vos también, ¿eh? ¿Es qué? No me así de la gringa, ¿eh? ¿Acá yo? ¿Ella no te recogió cuando tú estabas muerto ahí en el accidente? ¿Eh? Tus tíos y tus primos, mirá, te dejaron solita en el cerro de un maíz tenías para comer. ¿Eh? Así que ahora no le hacía la gringa. ¿Y vos qué me decís, Martita, a mí, eh? ¿Vos qué me decís que la gringa te ha botado, te ha traído a la Plaza Buenos Aires para acá porque tu vieja te había botado
sí, a la calle, porque decía que vos te lo querías trincar el novio de ella, ¿eh? Y la gringa te trajo acá también y te dio todo, todo lo que tenés. Mira, vos ahora con mi final no te vayas a meter. ¿Eh? ¿Qué es, chica? ¡Qué vergüenza! La gringa la recogió. ¿Eh? Le dio la protección. Le dio un techo. No sé. La verdad. Y bueno, entonces averigüemos dónde queda eso, Venecia, y la llevemos. ¿Qué nos cuesta? Yo sé lo que podemos hacer. ¿Vieron el libro grandotote que hay ahí en la pieza 2 al fondo? ¿Eh? Ese libro está llenito de mapas y por ahí podemos encontrar un detalle de la Venecia. Y bueno, no traen un cachorro. ¿Lo voy a traer, eh? ¿Qué? Ay, chatita. No puedo porque tengo que ir a estudiar geografía. 5 te doy, 5 y toco los reales. ¿5? 5 te doy. ¿6? Sí. Bueno, meta, 6. Bueno, espérame acá, ya vengo. No, ya vengo. No, espera, que no puedo, no, mira. Tengo que ir a estudiar geografía. Yo sé, ya vengo. Geografía, mamita, mira esta montaña que está. Vino a verme después en la escuela y se ha quedado tan enamorado de mí, de mi cuerpito, que se ha olvidado todo lo útil. Sacá la mano, vos, Graciela, que siempre la tenés engrasada, anda cocinando. Déjame ver que... ¡Bueno, te apuré! ¡Ay, está pará! ¡Que de pelote mapa este! ¡Qué quilombo de nombre! A ver, buscá ahí Venecia. Para acá. Venecia. ¿Qué? ¿Geografía política o geografía económica? Geografía política. ¿Cuánto nombre? Guyana Francesa. Venezuela. Acá tiene que estar Venecia con la voz. Colombia. La puta se nos va de la lista. Bueno, a ver, Gracielita, vos busca por acá. Vos, Martita, conmigo buscamos por acá. ¡Ay, chatito, vení! ¡Ay, sí! ¡Chatito, vení! Decime una cosita, vos sabés dónde queda la Venecia. ¿Venecia? ¿Sí? Sí, puede ser. Ah. ¿Para qué quieres saber a dónde queda Venecia? ¿Te vas a viajar acaso? ¿Pero qué te importa? La queremos llevar a la gringa, dale, mostrar. No me acuerdo. ¡Dale, chat! ¡Dale, chatito, no te acordás, dale! ¡Así te van a cortar! ¡Dale, chatito! ¡Me estoy acordando un poquito! Bueno, ven. Juega en el mapa. En Europa queda eso. Italia, es una ciudad de Italia. El otro día lo he visto en la televisión. ¿A ver? Aquí está. Es, ahí, Venecia. ¡Ah! Ahí está Venecia. ¿Y nosotros ya dónde estamos? No, nosotros. Permiso. Nosotros estamos. Por acá. Agua. La puta, cuánta agua. Che, ya todo esto marrón ahí, ¿qué? Tierra. ¿Y lo verde? Tierra con suyo. Vamos. Estás perdiendo el tiempo, papi.
digo el chato que estamos a... ¡Qué hija de puta la Graciela! ¡Qué hija de puta! Siempre me hace lo mismo, es una desagradecida, Martita, porque yo la traje de acá. Y te afana a los clientes a vos, me afana a los clientes a mí, es una desagradecida. ¡Graciela, vení acá ya mismo, ya! ¡Dale, Graciela! ¡Vení, Graciela! ¡Pero qué tanto escándalo! ¡Ven! ¡Que estoy trabajando! ¿Pero que ya está? Calidad y eficiencia, mamita. ¡Oh, calidad y eficiencia! ¡Dame esos 5 pesos, eran míos! ¿A qué? ¡Si van a la lotería! ¡No, pero no tengo nada! ¡Cuando la venencia! ¡Pero lo necesito estar para hacer desmayo! ¡No, no, no! ¡No, no, no! ¡No, y esas son mis lentes buenas! ¡Qué paliza te he dado, ¿eh? Chicharito, Chicharito, contanos. ¿Qué sabes de Venecia? ¿Qué nos puedes contar? ¿Venecia? Sí. ¿Lo conoces? Lindo, Venecia, es lindo. ¿Sí? ¿Cómo es? Tiene la casa vieja, ¿sabes? Vieja, nueva, pero vieja. ¿Sí? Bueno, pero también sabemos que en Italia se habla en italiano.
Mierda, que han averiguado, ¿eh? Bueno, sí, chato, eso es importante, porque si vos venís y no sabés hablar el italiano, nadie te entiende nada. Che, chati, ¿vos sabés hablar ese italiano? No. Por supuesto que sé hablar italiano. ¿Sí? ¿Cómo? ¿Cómo es? Fácil, bien fácil. ¿Me enseñaste? ¿Quieres aprender? Sí. Pues sí. Vos tenés que agregar una E o una I atrás de toda la palabra que vos vayas a decir. Y listo. ¿Vos estás hablando italiano? Por ejemplo, si vos querés decir, ¿querés pinchar? Tenés que decir, ¿querés pinchare? ¿Querés pinchare? Y va, mi ahora, un ratito. ¡No! ¡No! ¡Chato, ahora no! ¡Estamos estudiando italiano! ¡No! Ah, y otra cosa, tenés que cambiar la C por una H. Entonces, si vos, por ejemplo, querés decir, cuesta 15 pesos cada. Entonces tenés que decir, cuesti 15 pesi cali. Es, no precisa traducción. Internacional. ¿Vos me querés hacer una listita así para cuando vayamos a Venecia? ¿Querés que te hagan un vocabulario? Sí. Para que vos te puedas expresar. Claro, sí. ¿Técnico o popular? No sé qué me decís, chica. Chica, ¿cómo le fue? ¿Sabés cuánto cuesta el boleto a Venecia? ¿Qué? ¿Cuánto? Decile, Gita. Más maldita, una carrascada, Gita. Como 700 chatos de esto. ¿Cuánto trabajo? No, pero que entonces no vamos nada a Venecia. No, no vamos. Ay, chica, pero ya le prometimos a la gringa. Ella ya, mira, se ilusionó con todo lo que vos le dijiste, Graciela. ¿Qué te hace? Ahora vos, Marta, eres la primera en decir que la gringa estaba loca y que nadie que darle pelota. Bueno, pero ¿y ahora qué hacemos? No vamos. ¿Qué tal? ¿Qué querés? Vamos ahora, vamos rápido. Marcelita. Vamos ahora, vamos rápido. Efectos especiales. Bueno, dale a los chatitos cuántos cóndores.
Bueno, lo que haya, así. Lo que haya. Otra. Tres, poné. Tres, ¿y el avión dónde lo vamos a armar? Y bueno, el avión lo vamos a armar acá, mirá. Ponemos acá uno de estos banquitos, este acá. Vení, Graciela, vos sentate acá, mirá. Armamos así. Sentate, Gracielita, vení. ¿Ves? Entonces, cuando llegamos a Venecia, la tiramos a la vieja a la calle de agua. ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Nos vamos a Venecia! ¡Nos vamos a Venecia! ¡Nos vamos a Venecia! ¡Qué gana de macanear esta chinita! Mierda, voy a sacar tres cóndores yo. Pisa mal y se va a la mierda. ¡Ay, chatito, el avión! ¡Sí, no te mire, chica! Todo, la televisión. ¿Qué es lo que es eso? ¿Cómo que qué es? ¿Qué va a ser? ¿El avión? ¿La vuelta, no? ¿Le pones el ventilador, chato? ¿Han traído ahí el prolongador? Sí, sí, ya le saqué la corriente del vecino. Ah. Che, che, chato, ¿vos trajiste los cóndores? No he podido. He ido a la universidad ahí, pero me han dicho que no, cóndores no tiene. No le he quedado. No tiene más. Y si hubiera tenido, tampoco me lo daban, porque dicen que los animales no son para andar jodiendo. ¡Claro! ¡Qué vivito que son ellos, que tienen unos pumazos así! ¡En una jaulita de mierda así! Gracias. Igual he conseguido algo que yo. Creo que puede funcionar perfectamente para lo que necesitamos. Hacemos otra cosa más importante.
importante. Pero yo quería que todo saliera perfecto, chato. No, Martita, no te pongas así. Dale, mira con el ventilador que te he traído. Mira lo que es eso, el cáncer, el sol. Pero yo me Bueno, escuchen, la comidita, viste que en la tele cuando muestran un avión, siempre ahí se le parte comida. Ah, claro, tiene razón. Mira, la empanada dice. Ay, qué rico, me da una. No, no, no te emociones, esta es una para la linda. ¿Qué le hiciste para todas? Es que no me alcanzaba. ¿Vos también? Bueno, a mí nadie me dio nada para mi gasto, ¿eh? Bueno, che, basta, no se peleen más. Chatito, deja de joder con la pluma, está al aeropuerto. Acá está el avión que
Venecia, Italia. Yo no sé qué esperan para usar la escalerita esa que puso. Chica, ¿ustedes están seguras que no se va a caer el avión? ¿Por qué? Porque este es un avión especial. ¿Dónde está? Ahí, enfrente suyo. Ahí veo un carajo. No se preocupe, gringa, nosotros la llevamos, venga. Venga. A ver, gringa. Ahí. Ahí, gringuita. Ah, está gringa. Muy bien, viejita, ¿eh? Ahí, ocupando todos los lugares del fondo. El fondo y lugar, por favor. ¡Está muertito! ¿Eh?
Estos son aviones muy modernos, gringa. Ay, muy, muy, muy. Ay, gracias, señor Jesús. Bueno. Ah, ¿y ahora? Espera que le saco el cinto de la seguridad. ¿Y ahora? La misma escalerita que al subir para bajar y tocamos el suelo de Venecia. ¡Bienveniti! ¡Al aeropuerto de Venecia! ¡Gracias! ¡De nadie! Venecia es una ciudad più bella. Ah, ¿y qué más se ve, chicas? ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Cómo que más, gringa? Sí. Hay edificios, hay puentes, hay automóviles. ¿Automóviles? No. La gente quiso decir bote. Góndola. Bueno, eso. Llaman góndola. Ah, ¿y qué más? ¿Y no? Y salvo la calle de agua, el resto es como lo mismo que el pueblo. Gracias por traerme de mi chica. ¡Ay, no digas eso, vieja! ¡Vamos a caminar un ratito, eh! ¡Chuque, me hace frío ahora, eh! Se vino el invierno de golpe. Sí. Cuidado, gringa, eh, que ahí empieza la calle de agua. Bienvenidos a la mia góndola.
Gracias, Daniel. Aflojante. Todo y listo. Sí, señor, y cuando Lenny, ya podemos salir. Entonces sí vamos. Remy. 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 ¿Canta? Sí canta, claro que canta el bondoleri, canta el bondoleri. ¿Qué canta el tío? Sí, un tío. No hay otro bondolero en la góndola. ¿Y qué canta aquí? ¡Canti! ¡Canti! Llegando hasta el carnaval. Abrazando
Es uno magnífico fresco. ¿Qué es eso? Fresco, gringa. ¿Qué está haciendo fresco? Ay, qué fresco, ¿eh? Venga. Profunda emoción me recortó el ayer, cuando todo en Venecia me hablaba de amor. Ante mi soledad el atardecer, un lejano recuerdo te viene a buscar. ¿Me permite, Clavelito? Don Giacomo, recibí su carta. Clavelito, avevo tanta voglia di rivederla. Bailamo. Che profonda emozione recordare l'ayer, quando tu in Venezia mi hablaba di amor. Ante mi soledad e nel atardecer, tu lejano me chica, don Giacomo vino a buscarmi. Clavelito, le piace Venezia, Clavelito? Qui ci sente l'amore che galecchia sull'acqua. Ma don Giacomo, che cosa tan linda dice? Ma Clavelito, perché mi ha abbandonato? Saremmo stati tanti felici. Perdonami, don Giacomo, perdonami. Clavelito, io mi porto molto male con usted, le robé tutto il suo dinero, perdon. Clavelito, i soldi non importano, ma noi meritavamo stare insieme. Siempre juntos. Insieme, per sempre. Bella. Pero indica luz, ya no tiene el encanto que hacía soñar. Qué callada quietud, qué tristeza sin fin, qué distinta Venecia si me faltas tú. Amor mío, me acompaña la góndola. Hace tanto que no bailo que estoy cansada. Como sufro al pensar que en Venecia murió el amor que juraba ser eterno guardar. Solo queda un adiós que no puedo olvidar. Hoy Venecia sin ti, chicos, ¿qué es esto?
¿dónde va a ser? Dale, chato, remá. Remá, chatito. Thank you.